lingkaran. Adia akan duang siremendingan. Onde tuan bujang bagantu, tasiro darah di dado, tapaca paluh di kanya. Apo sabat jokaranu, mangko tuan datang kemari. Adia akan duang siremendingan. Maaf malah badan diri. Denai tibo gaduh ko datang. Di malam semalam tadi dia mimpi tibo rasian datang dan adia-adia dengan tutukan. Anak samang bakalua iku maniti batang ngalanay mamanje dari kepuncan ditembak orang tagamang dene dari tidur dia tak hampe tangan kalantai badan baraso jadi aju kiranya musim gula baru. Tuan kandang bujang bagantu, usah tuan katoba itu jauh taibo hati hilang. Usah menyindia caro itu mukasih tuan denel mendung. Lapehan dari bukit tinggi anda menjalang padang gadui sinan balaguah kapatabang kasih sayang ada naik uji baca doa mun di atas rumput datang panen barang sehilang. Nyo bulan-bulanan tarang dia, nyo bintang-bintangan gani, nyo adik-adianan sayang dia, nyo denai nan kasih. Nak duo pantun sayang dia, dangakan malah sabuah lain. Ayam kuliah lambayan tadong, ikwa manjelo masuk padi, ambil tampurang baru makan. Lah dan tiliak-tiliak gadi di kampung dia, adik juo palito hati, nan lain buliah denai haramkan. Urang gadui ka bukit tinggi hari nan sadang buka dua membawa bangki hijau garanjang dari ujung rambut ke ampu kaki indah ada urangan gunung kasih denai ke tuan surang. Tokoh kumangu di padang panjang nan punya orang payah kumbuang rami dia orang tiap hari jiko adik sabana sayang dia tumpangkan dene dalam sangguang mulia dibawa ke mapai
Tuan kandang bujang bagantung usah tuan pancame bana urang pancame mati urang pancame mati hanyui urang panggamang mati jatuh dan bagian usah disabui janji arek mandan tabu. Adia kan doang sirene bilang jiko dirantang mah panjang dia elok dikunta di singki dan adia-adia denai katukan denai menepi kaba angin barito dari Jawa baraso adia dari pertimbangkan jo orang kayu dalam nagari nan banamo paling gagal lu space satu. Tuan kandang bujang bagantung usah tuan bahati ragu walau basambang ombak juga lomba walau baca renyau di badan kasih naik ke tuan curang. adia kan doang sirene bilang kalau baitu ketua dia kaba pulau katu di badan diri adia tahu dia orang miskin lagi papo bangso ranah hinu bulu dari samantan pun baitu dan adia-adia dengan katu kayu gadang di singkara tampe baling luang hujan jopani ureknyo jelong adia sapantun burang merah kudian dalam sangka ami janjinya murai di kanaju Kato tuan kotonan bana dan lapis Kato tuan kotonan bana dan lapis tuan di hati tanah. Lah. Manulah tuanku paling gagah. Apa ko sebab jo karano mangkonyo kami di Botaga. Tolong terangkan kabeh kami. Pulih na senang di dalam hati, sajo di dalam kiro-kiro. Manolah tuak leman jegrang sapi. Mangko kalian denai panjang. Denai lalamu dak madokan alai. Baanan sekarang iko kini. Kita kemadokan alai gadang. Alai seminggu dia dokan. Cukui barang buang jeba judi. Satu kupui itu sarunai. Kalau baik Tuhan yang Tuhan katakan, Tuhan serahkan saja pada kami. Ya kami imbaran sekampung, tandanya kita berada kata. Allah kesenang hati Tuhan. Kalau itu kata kalian, kalau dari tinggi sabalun panih pertama karang, kalian barang kek malah sekali. Katulah sudah usungnya selesai Berhenti sapi jodoh tu aleman Dengan kakek
Tua leman juga dan sapi. Cuba kalian pandang ke halaman. Ada alik yang datang. Kalau lah ada alik yang datang, suruh masuk ke langgar kita. Mek cik lai ko ha. Bisa. Mano deh tuan, kau nak salah pandangan dia nih, tuan yang macam merah tuan, tu pada kau kajian, yo, tahu deh tuan tu, yang di tengah tuan, yang kayak orang gila tu, tu pun juga kandek nih, tahu, yang surang tuan, yang ada Sarawak tu cewek mana nama itu, lagi ingat. Manolah tuanku paling mogah. Pandang ni tuan jali-jali, itu nama namu jaminan. Nama aku. Sarawak aku. Ye ko, Makanya. Itu. nan gede kadang Sarawak, rambut cereng Malaysia. Tapi tuan, inya memenangkan dia. Kaca tuan. Kamu ada. Ulas deh tuan. Cik sini. Ada ini. Oi, Masuk lah cakapnya. ayo dia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ayo, peneka kecil. Paman uang. Mereka kali. Cemanan. Pulang katu cemanan. Hei, ayo di Satu sini. yang dulu di bawah kuntaran tani ke kemulo katu dahulu tiga di bangunan saja. Pertama sembah menyembah, kedua wasuh jabasi, ketiga silih kepinang. Sembah menyembah dalam adat tali batali undang-undang. Terpakai pemulik wanita bawa wasuh bayak, mulik manik kesilan murah. Wasuh bayak belum rupiah. Terpakai adat seperti itu. Bahanan sekarang ikut kini cemanan. Kita kemadukan alih gadang. Kita mulai alih bageting. Kalau begitu kata tuan, kita mulai mulai. Tak. Okey. Ya, kalau ni Melayu. Payah cemanan. Oh, Mana sebanyak? Mereka kerana cemanan laki-laki ini tentukan akan cemanan tinggal siku. baca ni. Ang kemenakan ni hilang ni yang. Ang cek lai. Apa ya. Kalau betul kata tuan, sabalun hari tinggi sabalun tengah malam kami warangki hanyulai. Raja orang. Rami pas panyo padang baru, Rami kati kuari balai. Rami pas panyo padang baru, Rami kati kuari balai. Mana kini jalur dah tahu dulu kan sanaran mamulai. Mana kini jalur dah tahu.